Alright. Bon tardi, bon tardi, bon tardi. Nos ta akinan back on despues di un one week short break. Nos ta akinan ku episode number ocho di Florin Talk. Presenta naturalmente pa Monarch CPA LLC riba e plataforma di Soppy Mix Studio. Nos ta excited kinan. Nos tin dos Guestnan hopi interesante ku tremendo storia, ku tremendo ervaringen, ku hopi informashon pa nos. Naturalmente promé ku tur kos mi tin ku welcome mi co-host di awe tardi, Jennifer. Bon tardi. Bon tardi, bon tardi. Hesus, e laga mi kore subi volume gin. Ya, awor si nos ta on. Jennifer, awor si. Awor si. Bon tardi. Alright, nos ta kla p'e? Yes, nos ta full house awe, anto nos ta kla p'e. Alright, tremendo, tremendo, tremendo. Sí, manera ku nos a post riba e Facebook page di Sopi Sopi Mix, nos tin awe nos invitadonan Marlene Leider ku Lee Cruz. Welcome! Bon tardi, bon tardi. Nan ta maneha bien gezinkt tambe bo. E ta un costumber di djasabra, no? Sí, sí, sí. Dus e ta algo basta natural pa nos. Ah, ok. Scucha mi nomber asina bon uitgesproken. Marlien Leider. Maar je pon scucha koe. Ja, bon. Special, special show, no? Su alias ta de Maria of algo asina normalmente. Pakiko, pakiko. Nos a caba di cuminsa. Relax. Sa son bes op. Slide into it. Ja, se bai di bia. Fup, di bia. 100%. Nitro. Nada di poco poco. Sí, no, gewoon. Ah, no, no, nos hopi contento cu bos ta join nos pa e show. Awe mi ta kere di un tiki setting, tiki diferente. Ta straño pa ta na otro banda dje mesa. Sí, no? Sí. Sí, pasobra normalmente bos ta host. Ami ta esun cu ta host, ami ta esun cu ta haci pregunta, no esun pa contesta. Tiki straño. Well, ja, It's gonna prepara be bo. interesting actually. Yes, otro experiencia. Otro experiencia, sí. Exactamente. But it's gonna be good. It's gonna be good. Dus e roles nan mag di reverse leu a leu. Te ora bo tambe ta haya ervaring. Dus next time ku abo ta boso co-host of host, bo sa weri kon Ora mi sa kon kon ta pa pone nan sinti. extra ariba e hot seat. Exactamente. Hot seat holo. Mi ta konosé. Bo konosé hot seat? Jennifer? Te kere nos tin ku reverse rol ki shortly. Ok, mi na mi idea. Mi na bo mi na bo na hot seat na Bo na mag final den di show. aki, bo mag di ta e úniko ku a ever pone mi den hot seat. Of purba at least. E prome un di e prome shownan ku Marlene tabatin, nan tabatin e sekshon di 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 hot seat. Dus nan tin specific questions pa e pa nan guestnan. Pone e guestnan soda un tiki. Aha. Ok. Dus maybe nos nos ta nos ta get einan. Pa por ta bo por Haya e rol, dus e ta bai interview abo. Ah, mi tambe ta hasi un bon idea. Ya pasa caba, el a puntra mi p'esei, dus. At some point mi ta mi ta haya cu mester reverse e rol back, nos tin cu interview a boso dos. E show aki otro show? Pasa tu dos. Con cu ta? Di laster dies minuut. We can make it happen, we can make it happen, we can make it happen. No, manera mi a bisa, nos ta hopi excited cu boso ta akinan. E rol ta un tiki diferente, pasobra nos ta papia un tiki di boso experiencianan, challengesnan, tips, informacion cu nos por trece na e. Cuanto ora nos tin? Un ora. Un ora. Un ora so. Nos ta cramp it in, no worry. Un ora, un ora. We do our best. Un ora. El a bira cuanto? 55 minuut awor. Sí. Dus, no, that should be fun, it should be fun. Dus, mi ta kere. Hopi di bosonan, hopi di nos oyentenan, oyentenan? Nos ta papia di esei prome ki show. Pod viewers, pod lis, pod podcast listeners. Video oyentenan. Video oyentenan, esunnan ku ta wakiendo. Inside joke. Laga nos kuminsá ku tòg un short introduction di di Marlene ku ku Lee. Nos ta kuminsá ladies first. Marlene, Ami? it's all yours. Sí. Bo ta pone mi on the spot, papia di mi mes ta asina awkward. Um, ok, persona ku konosé mi eigenlijk hopi, of ja no hopi hende sa ku mi ta un teacher, eigenlijk. Um, hopi hende konosé mi mas lihé for di media, for di Wakiendo, for di Power Wake Up Show kaminda ku mi a kuminsá na radio, anto wokinan mi ta ariba djasabra so, pero ariba Cool FM. Um, dus Mas tanto mi cara ta mas conoci of mi nomber ta mas conoci den media. Right. Pero actually I'm a teacher. Anto esey ta my my true passion ta teaching. Mi ta mi ta gusta. Y I made a business out of it. Exactamente. And that's how I started. Exactamente. That was my first business. Sí, So in the meantime cos a develop e bala sigui lora. Esey ta un challenge interesante cu en berdad nos ta bay touch Yes. riba djele. Y un motibo dicon nos a invita bosonan tambe pa wak e e e como bisa e banda di medaya ey cu hopi biaha normalmente nos no ta wak di bo. E corecto, Dus, corecto. Pero si no, dus wanneer ja, media ta mi. E ta un hobby, laat mi pone asina ei, un hobby ku I enjoy i mi ta kere mi ta wak mi mes semper por ta no den e mes manera. Aan het begin mi ta tin ègt un show di djaluna pa djabièrnè, anto bo no lo pensa pero e ta rekerí hopi voorbereiding. Bo sa e ta hopi ora, no djis e oranan ku mi ta na radio, pero di preparashon pa buska e guest, pa bo prepará nan interview, kon pa bo keep it interesting, pasobra si bo keda ku e mesun kos konstant e ta bira lafa bo oyentenan. Kono ku mi ta sigur at this point boso Wak, kuminsá wak, mak wak, mi. wak, wak Jennifer ta hari. Puntra di koe ta hari. Exacto. Mi ta imaginá abo ta esun enkargá di esei. Mas o Dus, menos. sí, dus e ta, e ta rekerí hopi ora ku op gegeven moment mi a kuminsá mi promé negoshi. Mi tabata den komienso di e di dos negoshi. Mi famia a krese, mi a bira mama, anto op gegeven moment mi ta oké, bo tin ku kuminsá bira mas selektief di bo tempu. Dus p'esei mi oranan den media a bira ménos, pero mi no ta wak mi mes no ta den media mas. Right. Because I enjoy it. Gewoon pa purely pasobra I enjoy it. Kon bo kuminsá den media? Telearuba. Ok. Na Telearuba. E tabata, mi tabata, of eigenlijk ja, Telearuba, m'a kuminsá eigenlijk door di, mi tabata den Rotaract e tempu ei. No mi tabata hasi hopi di nan PR, ma gewoon letterlijk wòrdu tirá in de diepte. Manera oké, abo ta bay ta esun ku ta bay hasi nos interviews, pasobra yun hende no ker hasié. Ami no tabata es shy about it. Right. Zero experience, mi djis no tabata shy erover. I think it runs in the family. Ja. Asina media a a kuminsá wak mi. Na mi trabou e tempu ei mi tabata traha ku Oduber Agencies i Nature's Discount, dus ora ku nan tabatin nan promoshonnan etcetera, nan a wèl Bo sa hacié caba dus bo bo kier hacié atrobe? I'm like, sure, why not? Right. Anto asina Telearuba ta esun cu a puntra mi si nan mi lo ta interesa den host Okay. gewoon pa e periodo di carnaval. Right, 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 And right. that's how it all started. Right, y ora esey tambe bo a ripara cu e ta toch algo cu ta bo ta passionate about of bo sa bo ta Mi ta sinti mi ta mi ta un really enjoy it, Ah, si. right. Si, Kier mi ta sigur. mi ta enjoy it, mi ta y E ta bai bek na un kaminda ku mi a kuminsá ku mi ta very passionate about volunteer work anto awareness raising ariba diferente tópiko i ta den media ta duna bo e plataforma pa hasi bon uso di bo vos, laat mi pone asina ei. Korektamente. Alright. Interesting. In the meantime. In the meantime. Nos ta nos ta pasea hopi pa e e second Guest. In the meantime, Marlene ta wanda riba kaya ante laf pikimi. Ke men me hace obra de caridad ke kai aki. No, jokes aside, ja, kere hopi hende conoce mi den e mundo di DJ, tambe Radio, media en general, dus m'a cuminsa eigenlijk, osea, to be honest, esaki ta hopi pret e manera con tur cos a progresa eigenlijk. Cuminsando di un hende cu semper ta ta gusta nightlife, bo pone asina, mas tanto den e perspective ey, ma bo por pone manera un socialite kind of thing. Bo yama asina un hende ku ta hopi riba kaya, ku ta gusta bai clubs, bo sa keseinan anto. Ku sa ta gusta trip. Juist, un hende Ma tur pone hende. mi ta bisa, A mi me gusta E ta purba di downside. Si. E ta e persona bo ta bai trip kuné anto e konosé tur hende den club. Exactly. For di e bouncer na na tur, tur. Si, dus e ta algu ku bo sa met de jaren bo siña konosé hende, organisando poko eventsnan ku tur eseinan tambe, dus e lo end up ta bira algu ku Muziek semper ta ta un passion di mi. Mi a cuminsa toca como un DJ for tempo mi tin diesdos aña, dus tocando as in solely den kamer. Dus manera letterlijk bay na cas di amigonan cu tin equipment, siña kico ta un vinyl, siña con bo ta pone hangoa riba un vinyl, haya zo'n draaf ey, Rodney Meyer, por ehempel, cu ta ta e persona cu actually el a siña mi den manera aki, el a bisa mi tuma ta kina bo tin dos disco, bay pompa bo curpa cune. Disco, no? Scucha bon Sí, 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 disco. sí, sí. No, no. Si bo no por Unfortunately, mi sa kiko ta disco. No, mira, mi ta sigur ku bo tin algun oyentenan ku no sa kiko ta un disco. El a bira bisa mi, si bo no por beat matcha den un siman, no pone mi perde tempo ku bo. Oh, pressure ta on, yeah. Juist. Libi en li, challenge accepted. Siguiente dia, struggle. Di dos dia, struggle. E no bisa mi nada mal. Dje bisa mi tuma, bai, ami mester bai figure out kiko ta kiko, ki boton ki ta, kiko si ta hasi. Des, des e di tres dia mi ta manda, ey, bin skucha. Nailed it. Asina el a kuminsá siña mi, pero hopi rough. Dus e basics nan. Met de jaren, bo sa, teknologia ta, nos ta den e generation ku lanta den e teknologia, dus computer wòrdu kumprá na kas. A bin softwares nan hopi básiko di DJing. Dus hopi, hopi básiko, super primitief, kon wanneer ku stop un play, anto bo ta proba blend un den otro via mp3 ku mi pober mama ta ta paga mil i piko florina pa luna na na liña di telefon pasobra Napster ta keda bai Bo ta kore sonido, bo ta kore sonido. Shout out pa Evelyn. Wow, mi ta sa ku nos tin poko nostalgia den e show awe. Mama, mama sorry ku Ku bo gasta asina hopi. Sorry ku bo gasta asina hopi. It's all worth it. It's gonna be worth it. At the end of the day, bo sa despues di un tempo, ma ma gewoon keda kuné semper riba computer bo sa pa mi mes. No equipment invested ni nada. Anto ma gewoon keda develop e full riba computer. Despues amigonan atrobe ta haya equipments. Bai seka nan, bolbe siña kiko ta sona di mas nobo. Djei nan e ko a keda build up riba mi mes kada tempu. Pero mi no ta, e no ta un ko ku nunka mi a bisa bo kiko mi ta bai toka ègt na Aruba den hopi lugá. Un amigo di mi ku a bin siña seka mi na kas, ex, as a matter of fact, el a bin siña seka mi na kas kon pa manera blend mas o menos. El a end up di bira un DJ basta konosí kinan di house music, Jose da Silva, shout out p'e. Mi a siña riba e computer keseinan, djei el a sigui develop, el a sigui bai, el a kuminsá toka den club. Mi ta bai kuné, toka kuné tambe aki aya. Paso, bo sa ta manera like oke, bo ta paying the favor den un manera of otro. Right, exacto. Despues mi a keda hopi tempo out of it, pero semper in the background ta hasiendo mi kos riba computer, mi mes Dus ku mi mes. tur e tempu ki eigenlijk e ta un hobby. E ta un hobby, mi no a wak e nunka pa trabou. M'a bai API promé. M'a kuminsá den API, dus m'a bai API mi no Ken ta tabata sa. bo meneer di hospitality accounting? Segun mi un tal Ma tene Gilmar ta un Cruz. fastioso. Ma tene ta un meneer masha fastioso Un tal, mes. un tal Gilmar Cruz ku un biaha el a skapá mi di haya un ass whooping tambe. Mi sa si ta kòrda. No, no. Huma ta sali. Esaki ta un otro. Anyways. Esaki ta otro show. Esaki ta tópiko di otro show. Pero asina bo sa, m'a kuminsá den dje despues di m'a kuminsá toka mas i mas ku equipment, ku bo sa ku amigunan ta tin atrobe, anto m'a ripará manera like ok, un hende ku nunka ta tin un ègt un mentor ku a ègt siña mi, bo sa manera esaki bo tin ku hasi, esaki bo tin ku hasi, m'a figure out hopi bon riba mi mes. Un dia mi bai, mi bai biba na Costa Rica, mi bai, mi bai studia na Costa Rica medicinas, anto. Medicinas. Full, mane Full bo lo pensa of un Sí, hende. sí, ta mane. Un dia. Full, un tiki diferente di DJing, no? Mi mama ta bai tende storia awor aki, ke no ta supos di sa, pero. Maar si bo No, tin no, suerte, we're on the bo open. tene bezig. We're on the open. By now it's okay. I mean, we grow up, toch? Yeah. Un dia pa otro un amigo di mi ku ta, el a, el a bisa mi, ey, el a, e ta tin un console chikito asina aki na cas, e ta kumi si, Bo gusta música electrónica? Mi ta pone sí. Mi ta come ok, bin casa anto mi tambe gusta, bo sa bo toca, bo yega toca? Mi ta pone sí. Mi a cuminsa toca e guy keda manda full mind blown, mi di wow! This is bam! Fast forward, el a hinca mi conoci cu un DJ cu ta un di e DJ na e resident DJ di un club na Costa Rica hopi famoso di house music, el a hinca mi den. Anto mi ta bai toca nan. Oh. En bes di bai school. En bes di bai medicina. Ja, pero... Bin bek Aruba. E ora e ta mustra off, Ma sin geen- ponye medicina, pero Ma you geen never hopi know ku esei ta experience. esun ku ta ta set bo up for your Paso- future. And Den it, e it took tempo him a ei- while to get that, no? Den e tempo It took him a while. Dus No, no, mi ta, We're no, not there exacto. yet. Pero awor ku bo ta wak in hindsight, In right? hindsight. Papiando bek, dus den e tempo ei bo ta wak manera, ok, el a, tur e tempo ei a pasa, ma, ma, ma toca full e tempo ei, despues a tuma un gap. Mi bai, mi bin bek Aruba, mi kuminsá traha den laboratorio aki na Aruba. Durante den mi periodo den laboratorio, mi bai biba na Boneiru. Despues mi keda un aña na Boneiru, mi bai kon actually pa chill ku mi ruman. Despues mi kuminsá toka na Boneiru den un lounge. Toka, toka, toka riba equipment atrobe redelijk nobo pa mi. Kon atrobe mi bien mi, mi ta buska un manera pa mi siña. Mi a haya sa, ok, asina ke bo ta traha ke kona ke USB nobo, ke trek nan, la, la, pone nan, pap, bai kuminsá toka manera e bira full un ting, el a bira un happening, komo kuminsá toka diferente koinan. Pencho bai palchi kom bai bin bek Aruba. Bai traha bek den laboratorio. Ma keda den laboratorio. Juist, ainda Pasobra bo mester, ja. Ainda no acepta, no? Na keda den laboratorio despues di Esei esei. ta exactamente unda ku ku mi get get. Despues di esei Get yega at na un ku. punto ku mi a bisa, I'm not happy. Mi ke hasi algo ku, Esei ta, mi ke hasi algo ku di bèrdat ta hasi mi kontento. Esei ta un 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 punto ku nos nos ta nos ta bin hopi. Mi ta kòrda bo rato asina ku nos ta bin hopi dilanti ku e diferente podcastnan ku tin, right? Ku e e hendenan ku ta lanta nan diferente negoshonan i nos ta bay eventually get a little bit more into that, pero. Mi ta kere vooral si E. bo ta papia over di artenan. Pasobra ku. Bon, si, bo tin diferente forma di arte, Dus right? wanneer, juist, dus wanneer, pero bo mester si bo ta straight, straightforward business, mas lei bo ta manera, ah no, mi ke mi mes un negoshi, mi ta hasi e stap aki, mi ta bay studia business. It's easier to sell No a good, semper, e ta pero mi mas ta kere fácil. e ta wòrdu akseptá mas lihé Ku si vooral ban bisa al si bo ta yong anto bo tin ku tres idea aki na bo oudersnan, na mi pone asina ei. Ja. Mi bo bisa mi oudersnan Especial si e e bo sa parti non-traditional ku ta. Juist, mi Exacto. pashon ta muziek anto mi ke hasi un negoshi dje, no. Bo e ta Bo hopi kabes no ta bon. difícil bo convince un hende ku bo ta bai kuminsá un negoshi di algo ku nan no por wak. Juist. Dus mami mi ta bai habri negoshi di bende bril. Ma mi ta wak. Bo ta wak e bril. Bo ta wak e produkto, bo tin un, e tin un marka, e tin kiko. Mami mi ta toka. Mi ta bes un business di dje. Ki bo ta hasi? Primi primi un boton enan, pone muziek. Bo sa manera they people don't understand it at some point. So nos ta bai bek na un punto ku despues di 2017, 2016 nee, 2016 mas o menos, 2017 si. Tata tin e bar a habri, Hart a habri, Hart Café a habri. Anto tata tin un DJ ku no por a bai toka un anochi, anto e kai sa, ma e toka tempu ku Omar nan ta tin e radio station ku ta ta mas electronic. Mi tata bai toka tin ora nan ke eseinan, bo mester sa komo guest appearance weekend asina. Anto un dia un hende yama mi bisa mi, ey, tin un DJ ta val uit, bo por bin toka. Mi a bira bisa, ok bon, mi a bai toka. Mi a end up di bira resident nan. Despues full e plan a bai, Hart Radio a habri den su capa nobo. Right. Toncho bay palchi komt, e radio tin nan, tin hopi presentador, ami ta manera full den e background, manera Right. purbando di haci esey, esey si mi tin cu duna un danki actually na Omar Steve cu a actually pusha mi pa mi a drenta den e Den radio e ta bisa mi, pero e kon nan tei, just bai, primi e boton, kuminsá habri, papia, bo sa manera style Little asina. easier said than done, pero Anto mi ta at manera least bo si, tin un pero push. mi no sa ki bo hasi ku e botonnan, ke kon, bo sa. Anto Omar ta ku mi, pero just bai un dia, just kanda kibra un dia, bai, bo tin yabi, bo tin kon. Kanda drenta anto bai hasié. Anto bo sa mi ta manera tin ke hesitant about it, anto un dia mi bisa Spike, ey, djasabra bam! Anto nos a bai. Asina mi carera den radio cuminsa. Huh. Di un dia pa otro. Boom. Out of nowhere. Not planned. Not planned. Den e Fast geval forward, ey. Fast forward di eynan business a crece. Nos a nos a introduci un platform cu nos ta book DJ's pa venues, hotel, keseynan. Radio a crece, un compania nace. Foi di nan Dus eigenlijk el a cuminsa Pasobra for di net hobby. esey ta un di e preguntanan cu nos tabatin, right? How did it start? How did everything start? Awo den boso dos e ta un tiki Okay. tiki diferente si, right? Pasobra e por Den e ok. ya, mi ta naba e flor. Si. Mariana loco loco pa papia. Laga e papia. Laga e papia, laga e Juan, papia. mi Dale no bai, ta dale custumá dale. di ta den otro banda, ok? Ami a kuminsá ku mi negoshi di mi tata duna bijles. Mi tata tin dus mi a sali for di onderwijs, mi tata traha den administratie ku marketing asina, pero mi semper a keda duna bijles. Ni maske kuantu ku mi tata kier a, of ja, no ku mi tata kier a, pero ni maske kon largu mi a sali for di onderwijs, mi tata keda haya, no pero juffrouw, juffrouw no por stòp di duna mi bijles. Y I was running pure on word of mouth. Caminda cu mi tata yega cas fi trabao cincor, ando ainda mi tata no bay las te, at least un ocho or di anochi ni. Pa traha ya e mercado ey caba eigenlijk. Sí. Onbewust, no? Onbewust. Dus wanneer gewoon un hende a keda recomenda otro, anto op gegeven moment m'a cuminsa traha riba mi djasabanan tambe, mi djadomingonan tambe, mi oké, kico mi ta haciendo eigenlijk? Mi ta trahando un eight to five job Y daarnaast mi ta bezig ta duna bijles cu esey eigenlijk ta my true passion. Esey ta locual cu echt mi ta enjoy. Anto m'a kita fe trabou, fe compania cu mi ta traha nan, pasobra m'a sinti cu m'a yega na un, m'a peak zeg maar. No tanta tin mas growing opportunities, dus m'a bay un otro compania pensando cu eynan lo tin mas growing opportunities. Pasobra gewoon mi ta un hende, mi gusta evolve, mi gusta develop myself. E compania ei no tabata the right fit. Anto e tabata asina erg cu mi di, bo sa kico, op staande voet m'a quit. Anto m'a bay economische zaken, anto m'a puntra nan, ok, kico ta e requisitonan pa habri bo mes un negoshi? Sounds familiar. Mane letterlijk m'a m'a gewoon m'a bay m'a drenta oficina, mi di cune, masha danki pa oportunidad, pero we're going to agree to disagree and part ways. Right. I m'a letterlijk sali for su oficina bay economische zaken, anto gewoon informa, ok, kico tur mi mester pa cuminsa cu mi negoshi? Anto asina m'a kuminsá ku huiswerkbegeleiding. Promé sigui nan. I kon esei a sinti? Awesome. E tabata scary though. Manera e tabata scary, mi no ta gaña. Pasobra mi, mi no tabatin gran savings. Dus, oké, mi por quit awo, pero I still need to eat. I mi ta kere e no ta un secret ku bo kuminsá ku negoshi awe. Next luna bo no por verwagt ku ya kaba bo tin enough pa bo survive on. E ta un perception vooral ku bo tin ku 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 osea aki na Aruba ta algo ku hopi hende tin no ku manera una bes ku bo tin negoshi bo ta rich osea manera. Yeah. Si for some reason For they some do reason pero manera si bo tin negoshi ah no that is not the case. bo tin plaka bo sa bo tin un negoshi guess what bo tin debe. Si. Debe y trabao. Mi no kier pone tin bo mesun negoshi zona malo. No, no, no. But there are a lot of negatives to it. Mane bo no tin e seguridad cu na fin di luna bo tin un bepaald amount den bo cuenta. Sin corbati bo no dici bisa, ah, bo sa kico sin corbati mi ta bay mi Mi ta bay mi cas. No, Aha. mane Mi ta bay take care, like, así, those di are otro konan. luxuries. Sin cor, ok, laga mi bay gym, laga mi bay train. Nee, bay bula Sí, no. Laga mi bay, flies. laga mi bay come. Juist, dus at the end of the day, abo ta Nothing against responsabel. esun cu ta haciendo, by the way, no? No, Just pero saying we're, I'm just it's saying ku different. Bo mester ta, si vooral, mi ta imagina hopi hende ku ta skucha show ta hendenan ku ta on a certain level consider, would I want my own business? Mi ta I kere ku mi si. lo rekomendá tur hende pa tin nan mesun business, mane if it's something that you enjoy, pero ta realistic si ku there are a lot of cons to it, mane. There's a lot of pros, but there are also a lot of cons. Anto bo mester ta realistisch. kere- Anto sa kua di nan ta konta mas pisá pa bo. These, No right, pone these de- kere que no, it's not gonna be easy. Yes. It's gonna Mi ta be kere den- hard work, right? It's gonna be hard work. It's gonna Oh, be yeah. sleepless nights. Oh yes. Oh, yes. Bo sa, but by cos, but by the same token, you are probably gonna be happier. Yeah. Mi sa si e ta e ta make Pero sense. mi ta kere esei ta E ta varia make tambe sense si bo from ta den e person to sapato person. para di un entrepreneur, ban pone asina. Un entrepreneur lo comprende, ban pone, bo ta, tin ora mi tin e conversacionnan aki cu diferente hende cu ta, cu ta gewoon, ban pone, cu ta cobra un salario fin di luna, cu ta traha pa un compania ke koni, dus nan no ta comprende where we come from den un manera. Right. Anos ta, nos ta hopi chikito den e market, ban pone asina, but even anos ta wak e kaba di un manera, bo sa, hopi diferente ku otro hende. Right. Por si bo pone den cons e ta zona un tiki negative, bo No, tin no, ku pone p'esei mas mi no den kier e, pone komo e ta e reality ku hopi bia Juist. hendenan ku tin business no kier wak, pero ta konan ku bo ta bai enfrenta bo mes souiso den Right. Dus business. p'esei mi no kier, mi no kier pone zona malo because truly mi, I wouldn't change it. Right. I, I love owning my own business, mi ta passionate over di tur dos ku mi kier wak nan grow y mi tin so many more ideas that I would like to do eventually. Pero bo mester ta, vooral si bo ta un hende ku no a hasi e stap ei ainda, ta realistico ku bo mes. Wak kiko ta konta mas pisá pa bo. If you truly, truly value that security. Exacto. Si bo ke stability. That's not for you. Exacto, exactamente. O si bo ta enjoy living a little bit on the wild side. Bo ta yunga diga? On the wild side, no? Wild. Take a ride on the wild side. Dus, yeah. Bo tin ku, bo tin ku echt siña pensa asina aki, no ku how to make it work ora bo tin 3000 florin and how to make it work ora bo tin 1000 florin and how to make it work ora bo tin 200 florin. Right. Pasobra tin luna bo ta bai tin 200 florin. Right. Tin luna bo ta bai tin 10.000 florin. Tin luna bo ta bai tin 5000 florin. Pero bo tin ku traha un, bo tin ku siña e ora structure somehow ku bo por keda within range di everything for the time being while bo ta grow and creating capital. Exactamente. No, esei ta e triki. Y creating capital na Aruba Ta un struggle eigenlijk op zichzelf den un manera. Laga mi puntra esei, kiko ta hasi bo ta pensa ku ku ta un struggle na Aruba? Dus kiko ta ta boso bo barriers nan, A lot of limitations red nan? tape. E, e, e palabra Sí, mas esa famoso ku tin den pregunta. ultimo dianan, den ultimo temponan aki. A lot of red tapes. Red tape, Mi ta sí. kere um, e ta atrobe depende na structura di e Define red tape, business. pasobra nos a papia hopi di mi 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 ta fastioso awe. Define red Also. tape, pasobra tin hende nos a skucha hopi Nos skucha red hopi tape, di dje, sí. bureaucracy, pero kiko abo ke men, kiko boso ke men ku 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 red tape? Stumbling blocks, bo a pone manera ke ta. Dus bon papia e ta stumbling blocks, dificultadnan ku bo por bisa tin hopi tin otro manera ku e por ta facilita. Bo a pone even den den e caso aki mi ta comprende mi ta ta papiando ku Marlene varios biaha over di e cos aki ku mi ta comprende tin hopi hende na Aruba ta haci cosnan zwart. Bijvoorbeeld. Pakiko pakiko nan ta haci e zwart? Vooral den bo industria. Pakiko y vooral den mi industria, pero pakiko nan ta haci e zwart? Well, actually. Pasobra, ja, den bo industria tambe Sí. eigenlijk. Aha, Pero sí, pakiko nan ta tutu. haci e zwart uiteindelijk e tin It's te maken easier. bera ku it's easier, wa bo no tin ku bai haya bo mes den struggle proceso ku di e proceso di registracion. registracion. O den mi caso, a nace na Belasting Hulanda. ku, belasting ku, kon mi Declara koke? BBO Declara tambe. BBO ke esei, pero not only that. Si bo tin, si bo no tin genoeg kapitaal pa bo bai kuminsá bo habri un VBA of algo asina, basically bo no, bo, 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 bo tin just un eenmanszaak ku no tin actually un value pa bo tin algo manera in return, bo por kita nada echt. Bo no tin hopi aftrekposten de lokual. Aftrekposten ku tur esena. En komparashon ku Hulanda un ZZP'er bijvoorbeeld tin hopi mas benefits ku lokual ku un hende ku lo por habri bijvoorbeeld un eenmanszaak ta ta haya akinan. Anto mi ta kere E ora ei. Nos a jump to the program. Maar bisa, e ta sopi, dus e san di ki Ora, ando pa, pa mi personalmente, ami a nace na Hulanda. Ma, ma biba henter mi bida kinan, mi oudersnan tur dos ta Arubiano, ma djis happen di a nace na Hulanda. Esei a trece full un set di extra steps Yes. pa mi. Right, correcto. Sí, Ku mi ta sí, mane- nos ta familiar ku e proceso ei. Why? Sí. Como eenmanszaak y, bon, sí. Sí, Kuminsando dus- esei. dus besei Pero mi- hasta si despues bo kabi un VBA mes, Bo tin e Tambe ta un extra stap ora di buska e vestigingsvergunning. Exactly. Mi mester a buska vestigingsvergunning pa mi eenmanszaak. Mi mester. Right, Dus, correcto, klopt. dus wanneer, anto siendo as, again, wanneer, di un banda mi ta comprende, di otro banda mi ta mane, hopi bia bo ta scucha hende bo ta si, dicon um, no tin mas hende yong cu ke bin negoshi asina. Well, these would be a few, mane, bo sa si bo pensa di tur e extra steps nan cu bo tin cu haci. Bos bos ke scucha un funny story? Sure. Dus toevallig mi lanta un otro compania e aña aki. Abo mi sa di con bia pasa nan. Ah no. Pero dus mi ta pidi vergunning en ora ey naturalmente. Anto mi ta cu un otro persona cu nace na Hulanda. Abo den e prome bia mi tin problema pasobra e tempo ey no ta digital pero awor ki tur cos ta digital. Right? Dus pa bo hasi e vestigingsvergunning. Oh. Dus mi mester a, mi mester a pidi su kos, su birth certificate. Na pidi bo permiso tambe pa trabou di trahadó? No, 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 e pidi no, pero e vestigingsvergunning mi mester a pidi ele. Awor ta, e ta toevallig den un conversacion riba un djabièrnè ku mi ta tene, ey, bo tin e kos? E ta manera ta comida heco e oki, mi ta biba na Aruba, mi esun cuminsa scubo, mayornan di di Aruba, mi tin cu biaha bay Hulanda bay pidi e coi, of co? Toevallig nan a bay busca, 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 loke nan a busca tin un, nan tin un saco di informacion y nan, nan a, nan a haya un cos tu, bo mesa, di aña diesnuebe ochenta y pico ney, mi di, name coi, core scan mande, pero imagina bo si bo no tin e papel ey. Bo ta hon keda pegá. E ta full un proceso, e ta full un proceso. Anto. Wanneer hoeft dat pa nationalidad Hulandes eigenlijk? Is it, is it really? Pasobra at the end of the day, nos tur tin Dutch passports. Exactly, is it really that different si bo a nace na moederland Nederland of si bo a nace den un Caribisch gebied Nederland? Dus e ta, e ta, e ta No, e ta, e ta un e ta- tiki mind boggling. Sí. Because e ta, e ta stroba atrobe e processnan Pa facilita pa bo cuminsa. Anto kico hende ta bay bisa manera, ok, pa mi bay den full struggle, ami ta keda tras su artenan. Sí, esey ta un problema. Y no solamente esey, bo ta un young professional, hopi young professionals no tin e budget ainda. Bo ta, Na e final ta di zona tiki, dia, no, pero si bo na bay final asina di cada dia. papel cu bo tin busca di cinco, binti, shen, cincuenta, it adds up. Y nos tin e suerte cu bijvoorbeeld awor ki nan a bin cu VBA, right? Prome cu VBA. Juist. Ta NV. Ta NV cu bo mes tin, bo ta Start-up. cuminsa tenminste Juist. 10.000 Sí, gulden sí, pa bo sí, sí. cuminsa cu e compania. Dus awor cu e VBA mes haci un tiki mas facil, haci un tiki mas facil, pero no necesariamente mas facil, pasobra esey ta un di e preguntanan, right? Sí. Yes, e preguntanan ta dikon boso a kis, pero nan a splika ongeveer kiko Sí, Esun di dus eenmanszaak. pakiko nos a kis eenmanszaak Sí. p'esei, because it, it, At that it, it point, involved a lot of red tape, pero e no tata, en, nos no tata tin e budget ainda at the time pa bo kuminsá di bia ku un VBA. It's something ku definitely, vooral nos ta yegando, e- nos a yega e punto ei ku Nos a yega eigenlijk kaba, Sí. cual ta ta eigenlijk den nos plan pa haci e prome cu Nos amigo Covid hit. Rona Nos hit. corona, nos nos corona, Dus COVID. once corona Covid hit. Rona. Tira nos un par di curveballs, pero Ku awor ke trobe nos tin ku bole bai build up pasobra bo ta drain capital, dus bo tin bole bai build up whatever di unda ku ta bo I manera ku sa ta ta den dus Nos a bula van de hak van de tak. Si. Si bo ta aware ku nos no a bisa ainda kon nos a kuminsá ku e di dos, no? Bera, ok, no, no, Sí. no, no, bam atrás, Eto- bam eto- atrás. sí, nos, no, nos, bo sa, nos ta viendo un bon structure going riba kos, anto nos We último started kos. so well. Na mi lande handrem. So, sí, ma kuminsá e promé negoshi. And while I was, ja, mi a start op eigenlijk, pero mi tata in the process of opening it, of mi a habiele, pero bo sa mi tata bezig setting up everything. Um, Ami ku Lia kuminsá sali ku otro, we started dating. Amor, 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 amor. Juist. Um, Amor, amor, el a yuda mi tur amor full. de- El a, el a maak, el a letterlijk maak mi tur e red tape ku mi. Wanneer ku mi tata gewoon asina frustrated di, ku mi tata di, ma mi sa di oficina di gobierno pa oficina di gobierno ku nan ta manda mi, mi tata sinti manera un ping pong bal, manera ku nan ta manda mi di muraya pa muraya. E machine. Exactly. It's not like bo por yega bai online en ta manda ta coach. In the meantime, Keda klaar, bo bai aki, juist. bai perde tempo aya, bai pidi Sí, afspraak kinan, aki. sí. Para wara bai aya tres ora pa busca nan un bisa, ko. ah no, pero no ta kinan bo mester ta, bo Nos mester bai ta ayanan. ayanan. Dus, Anto por alora nan muda. Ja. Dus bo ta bai te e banda e no, nan Ma, muda. ma mak mi hopi, hopi dje sinan. Anto el a see that Bos- bos- bos frustration. skirbi un buki. Sí, letterlijk. The experience of a young entrepreneur in Aruba. It was hard. Anto, in the meantime, The story of a teacher and a DJ. Juist. Dos, dos industria full otro for di otro, pero okay. In the meantime, el a quit su work at the lab, el a invest su mes mas den radio. Ganando cero florin. Aha. Dus that was also Pa un tempo. Kiko ta, ta, kiko ta un triggering point? Ku bisa kiko? No, that's it. I've had enough. Basta, e ta repetitive. Mi no ta un hende ku mi por keda será den un. Basta, awor ki mi ta encantá ta será na mi kas mi ta gaña bo. Pero mi ke mi no ta un hende ku mi no ta un hende ku mi por keda den un rutina constante. Anto el a bira el a bira un drag, el a bira un lag. Dus manera ku bo ta bai traha pasobra bo tin bai traha. Basta manera. Dus e tabata traha, el a quit su job di lab pa bai traha na radio ganando cero florin. Dus pa cuminsa gana placa el a cuminsa DJ. Anto esey ta ta mas o menos ongeveer cu nos a cuminsa sa. We were friends before pero nos a cuminsa sali anto mi a bisa why don't you make a business out of it? En asina e di dos a cuminsa. Mi tene anto el a mak mee tur e red tape cu mi dus mi ta mira okay if you're still willing to do this e sa ongeveer caba kico ta ahead of him. Anto si dus ami ta ta e loco cu cuminsa cu dos negoshi within one year ongeveer. Define crazy. Yeah, it's all on which side of the grass you're standing on. Exactly. E ta tin un trabou cu ta ta, e ta tin un negoshi cu ta ta hopi mas, ban pone structure-ish by the books, mo di bisa. Y nos a bin cu un co full out of left field cu E production agency. E, aha, cu no ta manera, no structure whatsoever, ta ta gewoon manera, okay, let's, we were everywhere. Tur caminda den sentido di manera, nos no ta tin equipo. Ban pone asina, nos no ta, nos no ta service, sí, pero nos no tin equipo. You figure it out. Nos no tin ekipo, no wari. Si, bo mester, esei mester un lugar, esei mester un lugar. Ah, no así. Apo tin, apo tin. Ey, si, no, así no. Bai, bai, bai. Anto propaganda 25 aki, 25 aya, 25 aki, 25 aya. No dañando prijs ey. Ja. Pagando e hendenan volle pond di locual cu nan ta pidi pa nan ekipo, plus mi ta pone un extra riba dje pa mi por, bo sa? Right. Tiki aki, tiki aya, tiki aki, tiki aya. Asina. Trabou. Y con bo, dicon bo a pensa di haci e structura ey? Pa dus dus cobrando e hendenan dus e volle pond asina, e ta simpel. Ki ta bo pensamentu di su tras? Bo no ta competi bahando prijs. Den ningun, ningun, bou di ningun circunstancia. Kisa bo ta yega na contesta di un otro pregunta. No, no nada. Bou di ningun circunstancia bo ta competi door di baha prijs. Esey ta the easy way of doing it. That's the very, esey ta e manera cu tur hende ta haci tambe. Baha prijs ke men, locual cu bo ta haciendo ta bo ta gewoon basically bo no ta respetando bo mes como un artista of como un persona e momento ey cu ta duna un servicio. As a professional. Como profesional bo tin cu pone bo valued price y esey ta bo prijs. Bo tin cu sondia un rato den e mercado cuanto e gaina even si bo ta Kiko ta starting e up. market. Even si bo ta starting up. Bo ta Pedro den camber tocando. Bo ta bai puntra, ok, cuanto DJ aki ta toca, DJ Pedro toca, DJ Pablo, bo sa cuanto e gainan mas cu ta mas conoci mo di bisa ta cobrando. A base di nan ta bisa, ah no, e gainan aki ta cobra 150 florin pa ora, mo di bisa ta cobra 200 pa ora, laten we zeggen, ballpark figure. Abo cu ta bai cuminsa, claro bon, bo tin, bo ta, bo ta ganando bo stripes nan tambe, no? Right, exacto. Bo tin cu gain experience. Bo ta gain bo experience nan, dus bo ta haya bo stripes, bo prijs ta bai subi. Pero bo ta bai cuminsa ta cobra 25 florin. No, right. Cuminsa ta cobra 125. Mantené un cap en Net below While the bo market. nomber ta kuminsá wòrdu konosí, bo ta bo ta build up, bo tambe ta bai yega einan. Aki nan e benchmark ta awor aki, si gana ki ta bai mas Esei ta bo alto, goal. bo tin ku Juist. yega einan tambe. Dus bo no por bai yega bai kobra 25 florin. Òf bo ta bai toka un event bo bin ku 30 speaker bo kobra 200 florin. Ja. Plus bo toka e event tambe pa kuater ora largu. Right. That's not, I mean, bo no ta. Paso tin tin bo no ta hopi mas cos competing. tras tampoco, e no ta dice cuater ora nan E no toca, ta just right? cuater ora nan toca, bo tin equipo, bo tin risks nan involved cu si Bo tin acaso tur bo aña intervaren cu bo siña toca. coriente, coriente mester bay e momento ey, anto un di bo speakernan daña bijvoorbeeld, ki bo ta Juist. kere ora ke bay den Right. shop, bo ta wak mas cu 200 florin e cu bo a cobra Pero na toca, Aruba e ta nos bay tin suerte, costa. pasobra na Aruba nos no tin blackout. No, ni un tiki, no. Dus E manera- muziek cu bo ta cumpra tambe. Di atrobe, bo tin otro factor, manera den e caso, bo ta tin hende ta cumpra muziek, tin hende cu ta download via YouTube. Nothing against download, e ta algo cu mi no There's- No ta necessary. Mi no ta, mi no ta enforce at all, pero si bo ta un hende cu ta Tin dos starting, diferencia anto bo grandi. no ta making money out of it, do it pa bo train, anto once cu bo cuminsa commercialize bo mes, dus cu bo cuminsa haña nomber, switch pa duna tambe cu ora bon, abo ta haciendo un arte cu otro hende su arte. Right. Dus make sure ku nan tambe ta haya nan cut. Dus mi ta solely believe den den esei. Esei ta un punto bárbaro, no solamente esei, tambe kalidat ku abo tambe ta presentá, right? Pasobra lokual ku bo download na YouTube, it's completely different di lokual ku bo ta kumpra riba bo bo sitesnan. I e otro kos ta, si bo kier kompetí, bo ta den mesun industria, kompetí a base di servisio, duna service. Esei ta e mihó manera pa bo compete. Kiko ta hasi bo diferente ku bo ku bo hendenan, bo sa? Òf bo sa kiko tur hende awendia bijvoorbeeld den e mundu den industria aki ku nos ta den. So, i esei ta un di e motibunan pakiko mi no ta ègt profile hopi den e local market tampoko ku mi ta trahando mas. Esei ta un tambe di e preguntanan. Sí, ta un buena pregunta, no? Sorry, sorry, sorry. Nos por haya un chance di papia? Sigur. Ba, boso bisa mi papia. No, no, dal bai, dal bai, dal bai. No, no, sigui, sigui, sigui. Sí, dus e ta, e ta un di motibonan pakiko tambe nos no a focus riba bai den e local market. Right. Because bo tin uno, e, e, e prijsnan ku ta subi baha kada rato, esei ta kiko, esei ta bisa kiko. At this point I'm not in the position to bai sinta worry, babysit ken a kobra kiko, ken a kobra kiko. Si un cliente ke bin serka mi a puntra, okay, bo sa um, kuanto bo ta kobra pa tal ko, esei ta mi prijs. Right. Either you take it or leave it, nos a keda bien bon amigo. Right. Dus So. nos ta separa nos mes di competencia no a base di prijs, which. In most of cases nos ta mas caro hasta. Si. We do it based on service, quality. En, si, si, I, i esei ta And algo cu consistency. nos tur dos semper apply na tur dos negoshi. It's about quality, it's about consistency, bo ke duna bo cliente that service. E atencion, locual nos ta papia na cuminsamentu di e show, right? Be on time, presenta bo mes, bo sa cu tur e equiponan cu bo mester presenta pa duna un bon Juist, semper presentation na keda e develop bo negoshi. mes. Calidad di muziek, right? Dus tur e diferente aspectonan cu ta haci e cu cu bo sa cu ora cu esun cu ta paga e prijs, manera ok, yeah, yeah, they're worth it. Exactly. Anto mi ta hopi eens ku lokual bo a bisa ku bo no a baha preis pasobra mi ta pensa si ora bo baha un preis djis pa haya mas hende bo ta pone e otro hendenan tambe baha preis. Anto esei ta hasi bo bo sa bo trabou tin mas menos balor. Juist, Anto i esei ta algo Not, ku not vooral only that, e ta bai e ta compromise den den workload. Cheaper Right. means more More work. More work. work. More work Sí. means bo ta bai bira sloppy at some point. Correct. Yes. So bo no mester sloppiness, vooral den e tipo di business nan aki, bo Correcto. no mester sloppiness. Bo sa e ta e ta um, gewoon algo ku like uh, do it right, pasenshi, develop bo mes hopi bon i no cobra barata, pasobra bo ta cobrando, bo ta bendiendo bo mes. Bo bo kier tin e tempo pa dedica na bo cliente, right? Pero at the end of the day bo tambe tin cu come y bebe di dje. Dus there's only an X amount of hours cu bo tin den un dia pa dedica na bo clientenan. Si bo cobra hopi barata ke men bo mester tin hopi cliente, p'esei ke men pa cada cliente bo tin menos tempo. Which Right. quality ta bai baha whether you want it or not. Sí, esei esei. Of bo ta drive riba volume, pero na Aruba bo no tin e mercado pa volume tampoco. Exactly. Y specialmente e tipo di servicionan cu bo ta duna. Bo tin, Juist. bo tin ne actually. Bo tin ne. Bo tin e mercado pa volume, pero. Pero den cu bo niche market, ya, Bo tin- no, no, nos no a papia esei specific, pero toevallig mi sa esei pasobra boso nan. Den, den e, dus, den Boso su- tin un, un, un very specific niche market, Juist. manera boso a bisa, boso no ta bai There's, kita there's necesariamente na e local much, market. there's much more competition den e market einan cu bo ta kere tambe. Yeah. There's There is a lot competition. of big competitions tambe. Big players tin competitions nan cu ta actually, bo sa, ta, ta own the market mo di bisa. Mhm. Ando so manera e gai chikito cu ta gewoon manera somewhere ki banda nan ta draai rond, bo sa. Yeah. Manera draai tol un tiki. Well, tin Pero competition, pero Tur no ta tin usa, volume. ik zei te ko, wanneer bo tin, bo, bo tin volume tambe. Bo tin volume, bo tin hopi di mensen. Bo konta pa dia kuanto, kuanto kos tin rond i kuanto hende ta sali bai traha den e industria aki pa dia afo. It's a lot more than you think. Ta hopi. No, pero net Pero, bo tin ku wak asina aki. Because that's, esei tambe un di e konan ku we're gonna touch a little bit later on, e ta riba e parti di, di, Anos, di, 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 osea. What we did, nos a ser un core group ku nos ta hopi prome a purba, prome a purba hasi tur lokual ku tur hende ta purba hasi, ban buska mas hende pa manda aki manda ayo. Nos a yega un dia nos a bira bisa, Cut. Abo, abo, abo ta den e background tambe. Kinan nos a drai. Esei ta bo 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 crew, bo grupo. Mi tin ku hasi tres pa dia so, mi no ta tuma di kuater pa nada den mundu. Yeah. E tresnan ki ta traha ku mi vast. E A base tresnan di e bo sa pensamento ku bo a ka di menshona awor. E tresnan bo sa ku ta deliver e quality, E quality ku ku nos ta nos ta duna. trai kuné, laga mi pone asina ei. Nos tin un standard, anto nos sa ku e tresnan ta reach that standard. Si mi bai tuma un di kuater, mi tin hende p'e, pero e di kuater hende ei mi no ta sigur ke ta reach my standard. Right. Ta kiko ta pasa? Bo mester tin consistency, pasobra si bo a bisa ok e di kuater, net e di kuater hende a hasi un mal impresion, vooral na Aruba, Aruba ta chikito, word of Oh mouth. yes. Si, si, si. Si bo ta drive locual bo ta drive fe. Ah no, e mi hire that company, enton bo sa kiko, mi ta tin mal experiencia. That, that one person is all you need. Anto e ta, e ta down, e down spiral ta hopi lihe. Door di atrobe locual nos a kai bisa, right? Unfortunately, Ya mi no sa si ta na Aruba so pero unfortunately mas lihé bo lo bisa ah no no hire e person ei pa XYZ bo ta ey bo sa kiko Ku bo ta hire e pa un hende bon ei for the re for the right e reason. hende aki ey please hire e pasobra e huf tremendo esei bo ta haya menos lihé. Ami tene ainda ku mi ta bai venues nan ku mi sa bai kaba ku nan ta ta book mi in the past anto atrobe pa baha menti prijs nan ta buska otro hende anto ora ku for some reason nan mi ta haya mi ta bai back e venue ei e hendenan out of the blue ta bira bisa manera ei pero e guy nos kier back dikon e no ta bin back pakiko nos no ta haya e guy ei anto pero nos no nunka nos wak e ken e ta bo sa manera style asina dus Bo ta wak con. Right. Pero mi ta pensa si ta un parti cu si bo ta cuminsa cu un business manera bo a bisa tin hopi negative parts, dus hopi struggle in the beginning, pero mi ta pensa si ta bo passion anto bo ta pursue that e ta bai. It makes it worth it. Anto bo ta sigur riba esey, dus bo ta sigur riba bo bo trabou ta bon, bo ta cobra esaki, hende ta bin bek pa bo. Y bo ta willing pa keda develop bo mes tambe. Tambe. Y ta esey ta locual exactamente cu boso ta demostra tambe. Because you never stopped. No. Hasta es mas, bo a keda branch out mas hopi. Bo a keda branch out hopi mas, bo sa, so den atrobe. Y almost everything self taught. Besides, letterlijk, bo sa, mi por conta, e hendenan cu por ta a teach mi cierto cosnan, pero ban pone den den mundo di radio bijvoorbeeld, atrobe mi ta bisa e push, prome push a bin di Omar. Di Omar Steve di di Hard Radio, despues Spike a yuda mi hopi, Erwin tambe a yuda mi den comienso pa bo sa con con bo ta traha cu e consoles keseinan. Mi a conoce Gerald Beslik personal, dus personal mi ta conoce caba, ma mi a bond cune eigenlijk ora cu el a bin biba na Aruba, el a bin traha cu nos na Hard tempo. Anto e ta ta e persona cu a siña mi mas uitgebreid di radio. Den mes momento cu nos a cuminsa cu radio, nos a cuminsa traha spots, ke con, ke esei. Gerald a cuminsa traha cu mi. Anto, bo sa, mi a cuminsa haya cliente, ban bende aki nan. Bo sa, hey Gerald, mi sa tal spot. But at the same time cu, cu Gerald ta un very nice guy, very talented guy, ta tin ora un tiki un, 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 mi ta tuma di haya, mi ta deliver su trabou no semper bon pa mi, bo sa, pero at the last moment, bo sa, mi ta haya mi, mi curason ta skip a beat. El a forsa mi bai siña tambe e ora kon pa hasi production. Right. Anto asina atrobe self taught. Right. Mi a bai, mi a kuminsa riba YouTube, wak kita kiko, ora mi a kuminsa wak mi di, hey bera, ok, ban wak kiko, ban kuminsa buska unda bo ta haya courses online, bo sa, bo ta paga whatever, anto bo ta kuminsa siña tiki tiki, build it up. Sa abri un otro branch atrobe. Radio a bin den wega, mi a bai, mi a switch for di radio stations, mi a bai Cool Right. FM, anto Einan tambe mi hay un otro actually un otro bon mentor den radio cu cu ta Alex van Zon. Right. Cu a duna nos un platform el a el a actually Alex a sinti ki cu mi like be free. Y esey a duna bo e chance di manera develop tambe. Develop completely. El a manera bisa mi okay ya awor aki bo ta kinan just make it happen. Anto. Y bo ta kere e e radio shows nei ta tin impacto tambe riba bo negoshi nan? Definitely. Sí, den e sense di atrobe client wise. Juist. Sí, pero manera when it comes to e DJing part of it, pa mi anto no asina hopi, pasobra mirando cu nos focus no ta ta riba e local market eigenlijk. Ja, ja, correct. Dus Correct. True, Nos pero mi ta focus bay agree to disagree cu bo si. E ta, Aha, ja, Bella. ja, Ok, ok. E por. Tell me more. Pasobra cu while yes, at the end of the day bo no ta focus riba local market, pero the people who are hiring you are locals. Dus por ta no directamente, Indirect, pero naturalmente. indirect Indirect, si. aha. Oh, that guy on the radio, m'a tende bon cos di dje. Right. M'a scuch'é merdia, anto bo sa. Su show ta otro. Si. Otro dia tradicionalnan. Juist. Bo ta den e ora di noticia, dus si mi no ke scucha con ei, hey, I can Exactly. listen to Tuli. Dus mi ta kere por no direct, pero indirect si. Dus ja, ja, e tin, manera el a bisa, no direct, pero indirect toch, it helps to be on the radio ku hendenan ta bira bisa. Tin ora nan ta, manda ku mi yega nan ta skucha stem, nan ta manda, ey pero abo ta e guy ku ta papia na na Cool toch? Te manda, si, mi ta traha pa Cool. Kon bo sta hari? Tin ku bira serio, tin ku bira serio. Ma berdad mi ta traha pa Cool FM. Los di red tapes, ki otro challenges mas boso a encontra boso mes den boso ervaring como e e dos negoshinan ku boso tin? Por ta nos por papia over di e Covid times ku boso a Covid times. ku boso a challenges ei. Prome ku esei, ok, dus di ervaringnan ku ta ta red tapes, bo sa Aruba ta keda Aruba, ta keda chikito. Si. Dus equipmentnan ta tin ora, aunke nos tin un tremendo shop ku mi ta encanta bai, ora mi bai den Marlene ta helemaal bijs. Shout out pa Cliff brother. Tremendo, pero manera um, atrobe equipmentsnan ta um, ta caro na Aruba. Right. Equipmentsnan ta hopi caro. Y um, uh, Tin ora simple partsnan ku bo mester bo no por haya nan asina fácil ki nan. Bo tin ku order, Kosnan, order bo sa takes time. Kuantu kos nos ta order anto e ta take time pa yega ke kone. Bo ta den un bo ta den un dilema manera ok bo tin net awor aki e ko a daña anto bo mester di dje aki dos siman bo tin un tremendo function bo mester un ko pa bo bo sa e parti pa drechi anto bo ta bai beste ale anto e no ta yega di ei anto bo ta manera Right. E kone ta bo nos no tin komo un kompania chikito. Bo no tin placa pa tin un voorraad, mo di bisa, grandi. Bo no por tin manera partsnan in stock asina cu. En berdad un challenge di un small Pasobra business, bo right? no, Sobre vooral den e si, capital ey. vooral si nos ta papiando ban pone e simpel mixer cu bo tin bo dilanti akinan. Tin tanto boton riba dje, bo no sa cu net e boton ey ta bay daña e momento ey. Right. Bo no por tine den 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 stock tampoco si Correcto. nunca cu ta daña mo di Right. bisa. Dus e Pero net pa bo mala suerte. Esey a daña. Esey ta And daña it net na e happens. momento ey. And Juist. it happens more than often. Cu tin ora Marlene ta wak mi manera mi ke ranca de laatste un cabey cu mi no tira riba mi cabes. Paso bo tin cu bay busca un manera e ora ey how to fix it and it happens to be tin ora tin conan cu bo tin cu hende no tin tampoco. Right, right. Mane poco dia nos a pasa nos den un paintbank pa haya un specific DJ booth cu mi tawata tin den pasado pero mi no tine mas mi a bende anto e hendenan a bini Den afo momento nan a ey that pidi hurts. esey anto pero no tata tin nothing to be found. Con base cu equipment pasobra bo ta menciona cu prome bo no tin equipment. Awor No. cu bo tin equipment? Awor ki si. Finally, nos a Nos ta yega tin slowly un building but, up. capital? but nos a, nos a build aki, Build up? build aya. Bisa, Compra pida pida, Juist. con Compra boso pida a pida. planea, of con boso tin planea, planea di hacié y con Nos a boso haya- uiteindelijk hacié. Aan het begin mi tin ku bisa, Nos- ami ta esun mas controlling out of the two of us. Dus ami ta esun ku ta haya hopi stress, paso Lita ta bira trigger happy. Ainda ta bira trigger happy, pero e ta hopi mas controla. Danki Dios. Dus e Koña, koña mi cartoon character ei. Um, Tiro Loco. Tiro Loco Magro. Juist, esei ta Lee. Esei ta letterlijk Lee. Wanneer Lee ku drenta sor, dan bo sa mi mester djis esei, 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 esei. En granted, mi no mi no ta bisa ku nan no ta necesario, djis again, we're a small business, so mi nos tin ku bisa small. Esei ta algo pa mi hopi dificil pa mi por a siña pasobra mi tin mi tin den mi cabes con pa apply de laatste con I know if I have the E sa equipment kiko e Right. kia. I have the tools mi sa cu I can make it happen like this e ta e ta pasa and I've shown ma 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 duna ma mustra hopi biaha cabo cu e ta pasa pasobra mi ta sinta calcula cada rato okay esaki mi ta bay tin mester esaki mi ta tin mester exactly pa e ora ki momento yega Pa bo tin it's esei. go time bo sa Mhm. Anto hopi biaha mi tin ku manera. Dus funds ta definitely un challenge. Vooral bo sa when you're starting out. Dus nos mester a kuminsá evaluá, ok, kiko ta essence? Kiko ta necesario? Juist. What do you really need? Kiko ta e kos ku mas hopi nos ta bezig awor ki nan ta paga dor di rent? Nos a haya un outside. The, the, the basic thing di un DJ ta su DJ booth. Right. So nos a kuminsá einan. Which un grand majority ki nan na Aruba no tin. Sí. E, e DJ booth. Grand majority di DJ no tin DJ booth na Aruba. Sí. Anto, Okay. e ora. That's- Nan ta rent. You'd be surprised, pero sí. Nan ta Juist, rent nan of ta nan ta rent. expect e lugar tin boso a modo di bisa. So nos a okay. busca, nos a sinta sondia un un outside, eh, ban pone un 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 lender ku ta fia nos placa, a fia nos un suma. Dus nos a hasi un personal loan, Nos a zeg hasi maar. un personal, anto, pero gewoon nada ku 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 un in financial institute Right. di bisa. Anto nos a bai, nos a buska esei, nos a kumpra e prome equipment kual ta e DJ booth. Okay. E prome Anto was gewoon di right esei. off the bat. Ku den e Kuminsá ku- kaso, den boso business ta primordial. Exactly. Dus manera mi letterlijk sinta pensa, manera, oké, kiko ta e, e, nos custom post di mas halto at the moment? E DJ booth because den tur toca den whatever jobs we get. Así ta huur prome. Ba traha 2000 florin ba ba paga mil 1200 florin na DJ booth pa luna. Juist. Lato Dus en bes di mi paga den rented I rather pay bo sa den installments cu at the end e DJ booth di mi. Dus asina nos a cuminsa nos a cabi paga e DJ booth en say okay what's the next. Well, mi tin ku comment op bo, normalmente esei ta actually how you're supposed to do it, right? Anto e next step No, si, boso bo tin ku evaluá manera bisa. Exactly. Evaluate kua ta bo kostonan, which one mi por get rid of, of get rid of, of kon mi por redusí. Kon mi por reduce. I kon tin manera kon mi por hasié mas, kon bisa, benefisioso pa e kompania. I den boso kaso tòg na final still own it. Juist. I na e momento ku nos a actually Nos a take a step back pasobra nos ta tin mas intention pa sigui cumpra mas equipment. Anto nos a take a step back ma analisa hopi. Anto mi a sinta pensa, ok, mi tin un chisel den mi man, mi tin un bloki cuadra den mi man, mi ta probando di reinvent e wheel. Right. E persona cu mi ta trahando mas cerca cune tin auto caba, e no ta ni trahando e wheel, e auto ta coriendo caba. Y e tin e material. Yaha, corecto. So kico ta ta e manera di e cos di mas logisch cu nos a haci, nos a sinta conversa. Nos a bisa abo tin tal platform, nos tin tal co. Nos ta ofrece tal co, abo ta e persona cu tin e netwerk. Corecto. So nos a mara cune Y e persona aki a haci asina aki cu nos foi di akinan, pam! Dus simpler said, bo bo ta bezig met een hopi. No, e ta, e ta, For someone who doesn't know the story, sigur mi ta un tiki moeilijk pa bo volg, pero bo no tin cu reinvent the wheel. Y tin, there's more than enough cake for everyone. Bo mester ta willing pa traha ku hende i i bo sa esei ta un Traha ku otro loyalty hende. Loyalty ta un kos i bo mester por ta willing pa traha ku un hende tambe di manera ok bo sa kiko ta realístiko si e persona aki tin 30 speaker En abo no bes di tin speaker. kibrele join Juist. up pa boso tur dos sa saka Si si beneficio. abo si That's abo tin basically the Exactly. moral of the story. Abo tin Juist. DJ abo tin e DJ booth e persona ki tin 30 speaker bis'e ok wak tende ki ami ta kobrando ban pone 25 florin pa ora pa mi toka. Ok, ami ta, ami kier 75 florin plus 25 florin pa mi DJ booth, ami kier 100 florin, abo ta cobra cuanto? 100 florin pa bo speaker? Ok, nos ta cobra 200 florin, abo ta bo 100 Pa florin, event. ami ta haya di mi pa event. Bo sa, dus bo haya un hende asina, and bo ta cuminsa wak. And then it's a So bo bo win-win tin equipment cu situation. bo bo por Ja, rent. tira bepaalde events nan cu por ta bo no Juist. por haci anteriormente. Exactly. Exactly, Y pasobra of bo por ta lo tin network. bo lo ex, bo mester bay Tur huur dos. externally, pero since cu bo ta manera bo ta dunando e persona aki Un entrada Guaranteed? tambe, Guaranteed. E ta bai baha prijs pa bo. Ja, ja. Right. Dus bo ta kere, bo ta krea manera un partnership, mo di bisa. Exactamente. I nos a I e ta un win-win win situation. situation. I nos a krea un partnership asina ku Jeremy. Esei mi ta bisa bo, we owe, we owe a lot den e business aki, danki na Jeremy Bonariba. Ok, ok. Ku ta e persona ku actually bisa mi, bo sa, Go for it man. Ja. Go for it. Pero esei hopi biaha ta pasa den entrepreneurs tambe, no? There's, there's, Y te obviously you have awe? to create your luck. Ami ta un persona cu ta cre- masha hopi den create your luck. You have to. We did. Pero by creating luck it also creates opportunity. Anto bra si bo Y no bo haci mester otro por con nan, no. recognize those opportunities. Esei Esei ta. ta, esei ta Esei ta importante. importante. Pasobra un recon- tin un opportunity ta pasa bo dilanti, bo ta pone, hey, kom bij. Ayo. Exactly. En bes di grab it. Den mi, den mi, den mi bida eigenlijk El a pasa way too often. Y mi ta mi ta kere cu I can proudly say it tambe cu at some point bo sa mi ta tin echt un parti hopi dark den mi bida cu bo sa besides den e bida di trip danki Dios nunca mi a cay den droga pero bo sa mi ta mi ta considera mi mes un borderline if not alcoholico. Bo pone asina cu at some point cu bo sa I took a step back mi a haci hopi conan cu bo sa mi ta manera li what the hell are you doing kico Not proud things. Pero by realizing bo sa ora bo ta bo ta take a step back anto bo sa sali fe di un bo tin ku sali fe di circles nan Right. ku ku hendenan ku bo sa constant ta kubo rond di bo ey mi bai wak back awor aki no. Aha. E hendenan ku mi ta tin e tempo ey ku mi bo sa ku mi ta ta gasta plaka ku mi no ta ta tin den clubs ku butter bo sa trip a la E grande. trip ku nos ta ta papia di djele. Mi bai Right. wak mi bai wak rond di mi awor aki kuanto di e hende nei tey? Ningun tey. Rond di bo. Rond di mi ningun tey. But guess what? I am happy now, finally. Como entrepreneur, esey bo ta siña si. Bo tin Bo ta otro siña hendenan ku ta conoce rond di bo bo, hendenan. ku Bo si tin t'ey. hendenan rond di bo ku ta That you can yuda bo pa count bo on. bai dilanti. Right. Yuda bo crece. Duna bo, bo sa, nan no ta bai duna bo placa, pero nan ta bai duna bo algo mas importante Knowledge ke or esey. Duna bo support. knowledge. Hopi knowledge, support y Cu tin ora di mas balor cu placa. 100%. Ami si ta solely kere den esey. Anto esey ta e momento cu caminda mi ta bisa cu Jeremy Bonariba ta ta the best thing cu por a pasa cu nos ta ta esey. Dus. Nos tin tempo ta cuminsa corta aki pero Jennifer ta tin un pregunta over di Covid, toch? Ah si pero nan a splika esey? Nos un touch, nos un medio cosa pero nos un papia hopi di dje, dus probecha. Covid, ora Covid a hit, we nos ta peaking den e sentido di cu nos ta cla pa mane reinvest, haci loans, brei uit en Covid hit. Dark times, dark times. Si, e ta basta dark times, vooral cu. Un aña y mei, right? Pasobra obviously nos tur sa cu el a hit. Si, un aña y mei. I had a newborn. Un aña y mei. Ah, si, in the meantime you had a. I had a newborn. You had a blessing. Nos yu a nace januari, cuater di januari nos yu a nace. Dus maart nos a ta vol geboekt to the extent cu nos a bay double up. Caba di muda di un cas mas grandi, we were renting. Nos a rent express un cas grandi pasobra again we were trying to cut costs. So at the time nos tabata tin apartment, nos tatin oficina, nos dus nos tatin dus nos di boso kico nos a pone tur cos bou di un dak anto asina ki cut costs. Higher rent pero un solo rent, un solo utility. Un solo internet, un solo bosa. Yes. Dus nos a nos a muda januari, januari mi a haña yu y maart covid a dal. And you Anto were nos peaking. income a go from peaking to zero. Nos a ta bayendo for di, ban pone, nos ta Onderwijs di ta- doubling up e luna di maart compara cu e aña prome. nos- Asina nos bon nos ta negoshonan ta den Wow. booking. Ta letterlijk- Anto, Covid a bin. Di, di un dia pa otro mi bay na, mi bay toca un corporate event. Mi ta haya, Jeremy ta manda e message ta ku mi, hey man, un cancellation. Mi ta manda, ah no, ya bo sa, kota pa ya Un por banda. pasa. Un por pasa. Right, right, right. Den mes un diescinco minuut despues, tres cancellation. Mi ta manda, epa. Si ta That's, ku mi. that's, that is Mi ta not kaba a di good toka, sign, mi ta huh? kaba di toka ta ku mi, el a bira cinco. Siguiente dia, dies. Dies. Mi ta manda, what the hell is happening? Anto Dos with- dia despues, tur kos. Tur kos y in the Bo meantime. corazon a para? Boso corazon a para ahora? Sí, pues in the Con, con, boso, meantime. con, con boso sentimento ta den Wak, momento ei? con cu bay bin, nos tin dos negoshi, tur dos ta den complete opposite industries. Pero it happens to be. Completely related, of affect, affected. Pero tur dos a, a wordo directamente afecta. Right. In the meantime cu tur su bookingsnan a, a cuminsa cancela, within mi ta kere a week gobierno a anuncia cu scolnan tur a cera. Tin lockdowns. Si mi tin lockdowns, kon mi ta bai tin muchanan sin mi? Right, Si no tin exacto. skol, kiko tin nut di un bijles? Aglomeracion no ta ta por. Exactly. Dus gewoon letterlijk di un dia pa otro nos inkomen a go from hey, bo sa, nos ta finally yegando manera un E lugar di meta. relief. Pasobra bo sa e e begin di cualkier negoshi ta a lot of sacrifice. Bo tur bo Oh yes, inkomen ta bai most den bo definitely. negoshi. Anto net nos ta manera okay, awo nos por kindly Por ta hadra Breathe, sentí bo sa? Cuminsa spaar un Cuminsa tiki, spaar. bo mesa, cuminsa por fin No, nos ta structure. seeing the light, it was right there. Anto Cause- COVID a dal y nos inkomen a gewoon di un dia pa otro bira cero. El a wipe out. Wiped out completely. Danki Dios cu ainda mi ta ta na radio, mi ta tin algun cliente cu toch a Cu a logra keda. manage di, bo sa, cu a logra manage y keda paga manera mester ta, mi mama. Anto, bo sa cu toch at the end of the day el a Kind of yuda un tiki y nos a haya hopi support tambe den e caso aki di di Marlene su oudersnan. Dus nos a cu a a wanta nos afloat den un manera cu nos mester a offset e cas, bay readjust atrobe, bolbe bay cambia tur e modelsnan, bolbe bay cuminsa rethink atrobe, ok, cos hotel ta ta para, nos ta ta desperate, ma bin cu un solucion, ban cuminsa duna, ban cuminsa duna les di DJ. Pa mi por a, bo sa, pa mi por a come through, bo sa, e tipo di kone kuminsá hasi kosnan full diferente manera produce mas, bo sa, tur e kone anto. Content creation. That, that gave us un, no pone un, un wanta, nos por a wanta un rato. Kos a habri bek, pero atrobe tur prijsesnan a baha completely low. Dus bo tin ku bolbe bai adapt na esei. Danki Dios ku nos Basically bo sta restarting, right? Aha. Yes. Pretty much. Kuminsando full un negoshi di nobo. Letterlijk esei ta. Basically, den, den su caso el a rebranch su mes, anto ya, bo mester a crea that bond again with the hotels, pasobra hotelsnan tambe ta manera insigur di manera do we invest den entertainment pasobra cu nos no sa cuanto turista ta bin. Sí, ta Dus berdad. e ta ta un cuestion di build up cu e hotelnan atrobe y cu mi huiswerkbegeleiding mi tambe a take a step back den pensa okay, what is it that I really want? Um, being a new mom el a dami un otro perspective tambe cu that security a bira mas importante pa mi, dus mi a go back to school. Dus mi ta awokinan. E ta un full time student, Mi ta un no? full time Ja. student. While we have a, while we have a newborn, while we're Ma, doing. ma kere bo ta bay duna les? Mi ta I'm doing all of the above. Dus mi a mi huiswerkbegeleiding ta ta consisti semper di dos parti. Di e parti di e groepbegeleiding y e individual guidance, locual cu ta mas conoci como bijles na Aruba. E parti di grupo mi a put a hold to it. Anto mi ta haciendo e parti individual si. Anto ora in de cu e time free cu mi tin cu a stop e grupo tussen aanhalingstekens mi ta bezig mi a bay back school pa haci un tweede opleiding. Ok. Es mai sa cua? Hulandes. Ah, ok. Dus English eigenlijk ta mijn specialty en ook mi ta bezig cu Hulandes. Ok. Hulandes semper Never stop learning. Never stop learning, always keep on developing yourself. Exactamente, mesun Dus cu Lita COVID keda a forsa nos haci. to rethink things. Laat me pone asina, el a force nos pa mane wak, okay, what are other options and be creative cu e resources nan cu nos tene. Nos tin asina hopi planes den tur dos negoshi y nos tur dos tin planes nan pa otro negoshi Otro nan cu nos cos lo kier tambe. cuminsa. Pero nos ta hopi aware and realistic tambe cu you have to take it one step at a time. COVID ta ta Y pero mi ta kere sin COVID tambe, sin e un les tambe pa to be better prepared. It was a curse and it was a Exactly. blessing at the same time, pero ami ta wak e count your blessings. Ami ta wak den e ke e parti negativo nos tur a rant about it. Ami tambe rant about it hopi. Jesús, mi tur hende hopi. Hende. Mi tur hende ku ta vocifera mi opinion hopi biaha hopi anto tin ora mi Really? tin ku tone it down. Anto tin ora mi me tin ku manera tap mi mes on the hand manera ey ta basta. Pero at the end of the day el a siña mi ku ok el a siña nos eigenlijk mi no ta papia pa mi so mi ta papia pa e dus en totalidad den den nos caso comprende otro ok ban a whatever we do in the business nos tur dos mester ta actually equal den dus den tur decisions nan ku si awe mañan bijvoorbeeld el a siña bo ku bo tin ku traha echt un backup plan si awe mañan mi no ta kon abo ta bay sigui take over y vice versa bo sa ban Y delega e mi tin bisa a pasa prome ku covid si mane aan het begin ami ta esun hopi controlling mane ami ta the numbers person anto maske numbers is not my thing at all mi ta prome ku bisa numbers no ta my thing bo sa esey. Si pero ora bo ku un entrepreneur you are forced to Juist learn exactly. no cos den detayes. Pero mi Cierto mi ta basic. esun mas controlling laat mi pone asina ami ke sa kiko ta drenta kiko ta sali dikon to the details. E desaster ta ta ami, sorry. Juist. E momento ku mi a sali na estado though, a yega un momento ku mi kurpa a bisa mi tende, great ku abo kier run two Tur kos. two businesses at the same time, have two startups and Awesome pa bo, pero I'm busy growing a human, anto I'm not having enough energy pa hasi tur Segun mi, segun mi tur no sa, kos. no sa me wak, right? Pasobra prome bo ta tur e emails nan di Marjan, Ah, e ja. Sí, seguro rato, exactly. Li, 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 li. Exactly. Dus a yega un momento ku I was letterlijk mi kurpa a force mi di bo sa bo kiko bo tin un business partner en bo por trust and have that communication ku bo business partner por take over. Awor we happen to be a couple, pero mi ta kere anyone who starts a business Right. ku un otro persona Right. Abo y bo business partner mester ta on the same level, on the Right. same page No, y no, bo sigur. un mester por Esei sigur val ta in pe un otro. tip válido, but doesn't matter si bo ta couple or not. Exactly. Whoever ku bo ta den business with, Because bo mester we hende ku bo happen por. to be a couple, pero we're also business partners. So when Right. it comes to the business, ami y e mester ta on the same page. Y at the end of the day, ami ta, mi advice lo ta tambe, don't get too comfortable in your bubble. Semper Ja. sondia otro oportunidadnan. Correcto. Pasobra bo no sa ki ora wak. Bo por ta kinan, pero kòrda bon, pa bo bo por yega on top, bo maintain it. Maintain it is Asina ta another hopi story. difícil. Dus e best advice ta semper unda bes ku bo ta on top, just kuminsá explore otro possibilitiesnan tambe. Cause you never know. Buska sa, si bo ta den un business ku bo sa ku e e por ta vulnerable, e momento aki ta hopi bon, pero e ta vulnerabel, Purba bai wak unda bo por branch out den algo ku lo bira mas sustainable despues. Yes. Dus no keda den esun ku lo por ta, e ta it's speaking right now. Ta manera mesko ora bo ta den den no den mi kaso bo por ta un DJ famoso, bo por ta un Tiesto bijvoorbeeld, laten we zeggen, pero at some point bo popularity ta baha, dus Contra ora ke esei ta contra baha. contra Jennifer di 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 Tiesto. Dus bo sa e ta e ta No, at e ta un some storia point interesante si. toch? No, pasobra abuela a bira resident DJ na e Hakkasan. Na Las Vegas. Las Vegas, sí. Sí. Anto, Ja, e nan ta ganando big bucks. E tin nan hopi di nan Chucky, nan tur ta be, bo sa, nan tur a yega na e point ku bo ta Jennifer tuma. wak e siman pasá. Sí? Oh, nice. I wish. Pero e ta, e ta yega na e point bo sa manera nan ta, nan ta building down their careers atrobe, nan ta gana, Right. nan ta, it's steady money pa nan, pero um, bo sa, den, si bo, vooral den e But- business nan di creative, den, den art bijvoorbeeld, creative industry, ta yega un punto, si bo ta un pintor, Bo ta bai pèrdè motoriek, despues di edat, bo no ta bai pinta mes un bon mas. Right. Dus kiko ta bai contribute n'esei? Bo tin ku bai buska e ora. Of bo ta traha mad amount of money ku bo ta bon sigurá of whatever. Of bo tin otro businessnan ku ta bai sustain bo ora bo ta bou ta. Of bo ta teach of bo ta kiko but Bo something tin ku to. find Bo something tin ku find else. something. Don't get too comfortable in your bubble. Semper sondia rond di bo kiko mas bo por hasi pa krea algu mas sustainable. Bo sa mi ta gosa boso nan si pasobra bo boso e structuur nu uiteindelijk semper ta end up manera ke ta pasobra e ultimo punto ta eigenlijk e perfect way pa nos start e e e e end di e podcast ku ya ya bo mes a kuminsa duna un par di tips en advices nos ningun puntra nan mes ta bring up or whatever bo sa bo sa manera It's the radio experience. Obviously not Mike Shy. No, pero mi kier a bisa un advantage si di e covid times tu ku bo sa haya mas tempo pa raise e baby. Esei ta un advantage. No? Esei a last only like a month. Ah, okay. Esei only last like a month. Pasobra in the meantime, of ja, like a couple of months. Sí, e basically e lunanan di cuarentena, esei ta locual cu el a last. Pasobra other than that, ami a bira un full time student. Trabou a cuminsa pick up back. Y Ami no ta mi para still keto, tata e no ta tin, para keto. juist, mi still ta tin mi rol den tur nos negoshi. Mi ta duna bijles. Yes, danki Dios. Ami cu Lee ta more on the same page now in the meantime. Dus Nos ta tanto fully e hecho opposite. cu cu nos a bira ouders y e hecho di covid a force nos eigenlijk di manera okay, nos tin cu either learn to communicate better, learn to trust each other more, anto sa cu un por take care di e otro. Cu a pone cu ama geef uit hopi cos na dje, cu bo sta wak mas emails ta bin for di Lee en bes di mi. Pero at the same time tambe mi sa cu ok, mi sa cu esaki ta dianan druk cu manera e por lubida cierto cosnan of certain things falls through the cracks, mi sa cu ah ok, esaki mi ta val in. Dus nos a bira mas manera un well oiled machine okinan. Pero isn't that great? Pasobra bo ta wak Sí, cu awesome. bo Sí, ta sa hopi cu menos stressful. El a kita No, pero hopi bo ta wak stress. abo como persona tambe ta develop mas. Pasobra bo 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 no ta Lee. Anto esei eigenlijk ta un eigenlijk e e e e e e mensahe tambe cu mi cu mi cu mi ke trece ta bo no ta Lee the DJ anymore. No. You you you're still you're still a DJ. Pero eigenlijk bo ta Lee entrepreneur now. Bo Juist. ta bo sa doing so many more things. Bo no imagina ku bo ta sali esaki sinku dies aña pasá? No. And bo sa e best tip of advice ta tambe hopi biaha no. No bisa rond kiko bo ke bai hasi of pone un expectancy laga hende expect manera bo ta bai hasi esei. Just get up and do it. Hasié bo ke sera i keda hasié. No hasié pa hende wak. Hasié pa abo mes. Si abo komo entrepreneur bo no tin un point to prove to nobody eigenlijk. Toevallig. Bo e unico e unico point ku bo tin to prove ta e guy ku e bo hefe. Bo sa ken ta bo hefe esun ku bo ta wak den spiel. Right. Toevallig mi a mak un un bo sa konosa Steve Harvey? Si. E tin e tin su su motivation speech. Toevallig mi a manda e speech na na un persona awe. Anto bra mi a bolbe a wak e full di nobo pasobra e ta keda inspiring. Sometimes you just gotta jump. Juist. En Just te gotta jump for your nos passion. tur dos den e momento ku nos mester gewoon jump. Right. So my best tip pa un hende ku ta starting out, siña rekonosé kiko ta bo strong points i bo weak points. Right. Both. Juist, both. Bo no mester hasi tur kos. Bo por partner up, bo por hire people, pero sa si kiko bo ta dediká bo mes na dje. Wanneer, like I said, ami no ta un numbers person. Financial aid. So dus as soon as I could, e prome kos ku mi a hasi ta hire an accountant. Pasobra ku mi sa ku esei no ta my strong point. And e ta e parti ku mi Ken least bo accountant ta? Un carajo masha fastioso mes, bo sa, mane. Ando mi tin ku bisa, jammer genoeg ta mi famia tambe, dus. Is Santa Cruz? Sí. Bo meneer, bo accountant. De everything. Hybrid. Jack of all Dus, sí, trades. dus bo sa sa kiko ta bo strong points, Right. anto don't be afraid to admit to your weak points. Right. So si bo sa kiko ta bo Esei weak points, ta- bo sa kon bo pak e Yeah, aan tambe. Exactamente. Y e otro cos ta tambe- No, no sconde di bo weakness. Reconoce and work on it. Y E algo otro ku cos na recognize tambe ku at some point, okay, bo, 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 bo tin hustler y bo tin entrepreneur. Yeah. Bo tin entrepreneur y bo tin un hustler. That's a very Un good, hustler, that's a very un valid hustler, point. un hustler nunca no ta bay habri un business. Un hustler ta keda hustler, bo sinti bo hustler. Bo ta do it the illegal way. Bo ta un entrepreneur, you can call yourself an entrepreneur ora ku bo ta bo ta ku bo ta contribute to the system tambe. Kòrda bon, cause there's a Antoinette whole say, mi system kere support that goes support support the the system. entrepreneur. Si bo ta Not the kere, hustler. si bo ta kere bo ta bay grow, bira un millionaire as a hustler, bo ta gewoon it's not the right way of doing it. If you're gonna do it, do it the right way. It's So gonna at the catch end of up the too. day, it's gonna Juist. catch up at some point. Eventualmente. So. You won't get anywhere being a millionaire mo di bisa si bo ta un hustler. Do it legally. Esey ta e advice. Just do it legally. Legally and atrobe, this is nothing negative. Hopefully, nos por bisa one day ku red tapes have been reduced. Our financing capital of capital funds ku bo nos SMEs nan por yega na dje. Ta mas accessible. Nos sa ku nos tin credits and that's been a huge step. Yes, definitely. Pa hopi nos no tin chance di No. combersa mucho over di esey, No. but that has been a Ma huge puntra na begin cuando ora bo tin, ba bisa mi un so, dus. Ku nos your own pasa fault. caba aki, dus ainda mi un señal pa Jeff pa cut, pero but dus hopefully there are gonna be more ways pa pa yuda SMEs na, pasobra mi ta convinced ku na Aruba nos tin a lot of talented people Sigur. with a lot of good ideas. Y hopefully, bo sa, e tur informacion ku nos a trece dilanti aki pa nos, con nos yama nan, nos oyentenan, podcast Video listeners, oyentenan. Podcast viewers, oyentenan. Video vidente. Tur hendenan ku ta based da nos riba Facebook y YouTube y otro podcast programs nan ku hopefully nos por duna informacion ku ta valioso pa nan, inspire them. Being an entrepreneur is not easy, but it's worth it. And tin hende tambe wak bo straño, pasobra tambe bisa kiko abo tambe bende of whatever. If you believe in it, Go for it. go for Go it. for it. Yep. Yes. Abo tin ku kere den at the end of the day. Ta abo tambe biba di dje, ta abo tambe ta dependent di loke abo tambe Sacrifice hasi. for So, it. sacrifice is Traha No, sweat, absolutely. blood, sweat and tears ku abo tambe hasi. That's Nobody you. else is gonna Nobody do else it. is gonna do it for you. So nan por tur hende on the outside tin opinion. Te ora bo tira nan paden. Te ora kos ta cambia. Awesome. I think this is the best Perfect way way to to end close. it. Si bo add mas, Jennifer? We're good. No, mi ta okay. Well, good. Esaki ta onde they had it all the content kinang, dus papiando di content creation, they were on top of it. Pero sigur nos ke gradici boso di acepta e invitacion na Florin Talk. A lot of good information. Boso ku a bin ku a bin dilanti, mi ta kere sigur hendenan ku ta bezig wak scucha nos. Boso lo tin extra informacion y hopefully manera bisa boso lo por inspire mas hende. And maybe I can see you guys soon again. Definitely. Show pa nos sigui riba e otro topiconan Part ku por ta two. ku nos Ku nos no all touch over. y sigur mi deseando boso all the best, paso sigur COVID no ta what the best times, pero manera boso mes a bisa, boso siña di dje. By the way, abo tambe ta un parti hopi, bo ta echt un key person den e development di e business na dame. To be honest. Bo a duna nos hopi valuable advices nan ku. Vooral ora ami ku Lee het butt heads. Si. Nee. Ora ku nos for I think this way, I think this way, okay, ban ku cheito. Awor boso ta tuma un decision. Si. Okay. It's good to have an outside perspective. Si, di berdad. Well, my pleasure y mi ta kere den por ta na cuminsamento e tabata un tiki ami, pero mi ta kere eventualmente el a bira un tiki mas nos. Exactly. Mientras ku Jen tambe A join the- a Definitely. join the crew. Pero yeah, na final di dia mi ke say that is the esey ta e idea na final di dia tambe, right? To Grow, nos ta develop. Nos ta kere mas un par di bia, nos ta kere mas hopi mes den startups bo sa and their talent. Y si bo sa si nan wordo guia suficientemente ku enough information ku nan por sigui riba nan mes, then we did our thing. Dus esey p'esey un con ta un idea nan tambe ku nos a bin ku Florin Talk pa kos, dus ku boso nan por share boso knowledge and boso experience is much appreciated. Dus Dank wishing je you pa e guys oportunidad. all the luck. We honored. Thank you very much. Hopi Thank you. dank. All right, with that being said, esaki ta Florin Talk, episode number 8. Danki pa tur atencion. Nos ta back otro siman, 6 or, pa un otro interesting episode. Looking forward. Thanks for everything. We are signing out. Ciao, ciao.